Чӑваш Енре ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонӗ пуҫланчӗ. Ҫулсерен республикӑра пурӑнакансем, предприятисемпе организацисем йывӑр шӑпаллӑ ачасене пулӑшма укҫа-тенкӗ пуҫтараҫҫӗ. Марафон Ҫӗнӗ Шупашкарти Кванториум технопаркра уҫӑлчӗ. Унта регион ертӳҫи Олег Николаев хутшӑнчӗ. Ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх акцийӗ Чӑваш Енре 1995-мӗш ҫултанпа иртет. Марафон вӑхӑтӗнче пуҫтарнӑ укҫа-тенке сахал тупӑшлӑ, нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшма, пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑк спортсменсене хавхалантарма, йывӑр чирлисемпе сусӑрсем валли эмел туянма уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех шкулсене, ача сачӗсемпе сиплев ҫурчӗсене тӗрлӗ хатӗр туянма яраҫҫӗ. Республикӑри реабилитаци центрӗсене те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫапла марафон пуҫланнӑ кун Ҫӗнӗ Шупашкарти Журавлик ача сачӗ ыркӑмӑллӑх фондӗнчен 150 пин тенкӗлӗх сертификат илчӗ. Ку укҫапа учрежденинчи офтальмолог кабинечӗ валли медицина оборудованийӗ тата компьютер туянӗҫ. Ҫак мероприятинче тӗрлӗ предприятин руководителӗсем, ертӳҫӗсем пулни питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсене ман пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем хӑйсен шухӑшне ҫакӑн пек кӑтартса парса, хӑйсем пулӑшса пырса пирӗн Чӑваш Республикинче ачасене пулӑшса вӗсене ҫитӗнме, тӗрлӗ енчен аталанма пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ырӑ кӑмӑллӑх ӗҫӗсем тата та малашне те пуласса шанса тӑратпӑр. Чӑнах та ачасен фончӗ питӗ лайӑх ӗҫлет ҫак проект. Вӑл Чӑваш Республикинче чи пысӑк проект тесе каламалла. Ҫак фонда килекен укҫана тӗрлӗ енлӗ мероприятисене ӗҫлеме яраҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем те ыркӑмӑллӑх акцине хастар хутшӑнаҫҫӗ. Раҫҫейри ача-пӑча фончӗн регионти уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Кислов пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр уйрӑмах Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ, Хӗрлӗ Чутай, Красноармейски, Елчӗк, Тӑвай тӑрӑхӗсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакансем хастар пулнӑ. Ҫапла иртнӗ ҫулта пурӗ ултӑ миллион тенке яхӑн пуҫтарнӑ. Ку вӑл витӗмлӗ пулӑшу. Район-хуласем пухнӑ укҫана ытларах чухне ҫав муниципалитетсенчех тӗрлӗ ырӑ ӗҫ валли тавӑрса параҫҫӗ. Паллах, ҫакӑн пек марафонсем пулни ман шутпа питӗ кирлӗ вӑл. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн общество аталаннине пӗлтерекен япала вӑл. Пирӗн вӗт обществӑра уйрӑмах пирӗн Чӑваш Республикинче чӑваш халӑхӑн ӗлӗкрен пыракан йӑла пур, пӗр-пӗрне пулӑшасси. Паллах, кашни уйрӑммӑн пулӑшма вӑл тен йывӑртарах та пуль. Мӗншӗн тесессӗн ҫак пулӑшӑвӑн вот кӑҫта ҫитессине йӗркелеме те тепӗр чухне ансат. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек марафон пулсассӑн, ятарлӑ фонд пулсассӑн, паллах, ҫак ӗҫе пӗрле йӗркелесе пыма ҫӑмӑлтарах. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫе ҫак фонд правительствӑпа, муниципалитетсен администрацисемпе пӗрле йӗркелесе пыни те самаях ҫӑмӑллатать ҫак ӗҫе. Ырӑ ӗҫе кашни хутшӑнма пултарать. Ҫакӑн валли Раҫҫейри ача-пӑча фончӗн регионти уйрӑмӗпе ҫыхӑнмалла. Марафона ҫур ҫултан пӗтӗмлетӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Дмитрий Макаров.